nasmešek. Čakaj, gremo bolj. Vidi si daš, imaš naš, da opet. Daj nekaj, no. Je ključno da vam neke osnovne ga rekao na jedan, ne? Ja, da imaš neki pomoćnika. Ninja. Ninja. Osim nisam niti vidio kam je žena dala gor. Hvala, nekog mi dala država, kaj da mam, hvala, Brina, hvala. Ja, evo pa za kupica bomo mi. Zakaj je bilo tisto? Za kavice. No, vidiš, ne, jaz Ti kavico daj za mamico. Ja. Dinar na dinar palačo. Pališ? Ja. Pa pali nešto previše to mi je pali. Pa onda će pali, dajde pali. Evo to prvo kuhana. Kaficu, odlično. To nam je sve sredeno. Vidjet ćete. Kaj bo naredila? Lejo, kako je dobra, ej.
Nemojte tamo blizu, to peče malo, znate, to je... Roman je živ. Da nisi tako kot on. Razumeš, kaj je pravo za tega tale? Ne, si tole Biglič ne spravo. Ja, bala. Zdaj se klicu urha zdaj. To A ja, Gospođa, pa mamo, ker res bi bilo narodno, razumeš? je padel skrb, res. Ja, to je pa možno, ja. Ti za v bolnico pelje. Odlično. hitro, zelo Kavica, zelo dobro kavica, odlično. Tako, kdo bi pil kavico? Tu imamo vse za evo. Bote s kavice, ne, vi ste premajhne. Ja nisam. Ja, Bože, Mini! Gledam što radi. Sad, ja? Moj lijepo, Sve zapara. Ima zapara, tamo zapara i jedna kavica, tako? Odlično, donosi kavicu. Ti si kuma 37. Sad cukrića meni brez. Čekajte u koloni s vrsti koloniček. Indijansko pleme. Ena indijanka se je zgubila. Ja, imam poglavarja. Imaš pleme tam od sprede, ja.